Samuel tate ginat lohna hangin Israel-te in kumpi a nget uh pen Pasian heh ci, Samuel ginat lohna a kici thei diam? Innkuan sung zo lo a suak diam? Lai Siangtho i et ciangin ah Samuel in ah a innkuan zo lo, a tate hilh lo, a tate tai lo cih lian bel hong gen het lo hi. Samuel a pantah Eli, siampi Eli hi in ah, siampi Eli tawh kisai lian ah ahih leh ama i a nasepna, a siampi sepna, biakinn sungah ahi a, puanbuk sungah ahi zongin ci ni. Ama hihna pen hici, hici, hici a paubanna khatvei beek kigen lo a, ahi zongin Eli in a tate tai lo hi ci-in ah tua Lai Siangtho in hong gen hi. Eli in a tate a tai loh pen ama ginat lohna in ah Lai Siangtho in hong gen ahi hi. Tua danin ah Samuel in a tate tai lo hi bel ci lo. Eli in ah a tate tai lo, tua ahih ciangin a tate gina lo. Tua a tate ginat loh ciangin ah Pasian in Eli zong thu khen, a tate zong thu khen, a suan a khak khempeuh thu a khen ahi hi. Tua pa hoih lo, ci ni, siampi hoih khat ahi phial zongin, pa hoih lo ahi Eli in ah ama tate a pattah theih loh hang Samuel pantah in ah, Samuel zong siampi hoih khat hong suak ahi ve. Ahi hang a pantah pa, pa hoih lo ahih zah khat a, siampi hoih hi in pa hoih lo ahih zah khat a, Samuel zong siampi hoih khat hong suak in ahi zong pa hoih lo khat mah hong suak hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh a tate in ah golhguk ne uh a, a man lo a ngah theih nading lampite zong uh a, thuman, thutak, kikhaikimnate ninsak uh, ahih kei leh thuman thutak tungsak lo, kikhaikimna omsak lo in ah, tua bangin a man loin gamta uh hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua hi in Eli pa hoih lo, ahi hang siampi hoih. Tua in ah Samuel pantah, Samuel zong pa hoih lo khat suak, ahi hang siampi hoih khat suak, a nih vua a dan uh kibang pian. Ahi zong tua pa hoih lo ahihna uh tawh kizui lian ah ahih leh Eli in a tate tai lo ci-in Pasian heh a, Pasian thu khen hi. Samuel in ahih leh a tate tai lo cihna lian om lo hi. Taipipi a tate in ah mang lo hiam thei khang, ahi zongin ah Samuel tate zong gina lo hi cih tua pen Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua hi leh Samuel tate a ginat lohna uh pen Samuel ginat lohna hang hiam? Samuel ginat lohna kici thei diam? Samuel in a innkuan sung zo lo a kici thei diam? Samuel in a tate zo lo kici thei hi. A innkuan sung a tate zo lo ahih man a innkuan sung zo lo kici thei mah hi. Gina lo i ci thei lian diam? A innkuan sung zo lo ahih teh pa hihna lian tawh bel vaipuak a zo lo bel hong suak hi. Ahi zongin a langkhat lam pan tai lo i ci thei diam? Tua bel Lai Siangtho in hong gen lian lo hi. Tua ahih leh bang hangin Israel-te in kumpi ngen uh hiam cih zong ngaihsut huai khat hi tengah dotna a om ahi hi. In tua tawh kisai i et ciangin ah bang mu thei hiam cih leh Israel-te in kumpi ngen uh hi. A hang a gen uh teh Samuel tate in ah golhguk ne uh hi, thuman loin gamta uh hi, ci-in ah hong gen uh hi. Tua hangin kumpi ngen uh hi, ci-in ah Lai Siangtho ah zong mu thei hi hang. Ahi zong a Lai Siangtho mah a banah a diakdiak Samuel masa lian 8, a neu 1 panin 3, tua ciangin tua ciang bek tawh khawl loin a neu 4, 5, 6, 7 sim suksuak lehang a huam in ah thu thum mu thei hi hang. A masa penpen in ah a neu 1 panin 3na ciang, Samuel masa lian 8 a neu 1 pan 3na ciangah Samuel tate gina lo mah hi. Golhguk ne uh hi. A man loin ngah uh hi. Huaiham uh hi. Thuman thutak heikhia uh hi mah hi, mah hi. Samuel tate gina lo hi. Ahi zongin ah a neu 5na i etsuk teh Israel-te in ah kumpi a nget uh pen Samuel tate ginat loh hang ci-a a paulap uh hi a, Samuel tate bel gina lo mah, ahi zong tua paulap uh a, ahi zongin kumpi a ngetna uh a hang bulpi khat hong gen beh hi, a neu 5na ah. Tua tengah bang ci hiam cih leh tua Israel-te a kim a pam vua om Pasian thei lo milim biate tawh kibang nuam uh. Hihte dan in ko zong kumpi deih ung ci-in ah gen uh hi. Tua hi in Israel-te i khialhna khat in ah bang hiam cih leh thu um lote tawh kibatnopna, tua amau khialhnapi khat ahi hi. Amau pen a taktak a Pasian in a uk hi a, kamsang siampite tungtawn a Pasian a uk, tua tawh a lungkim lel ding uh pen lungkim zo lo in ah, amau Pasian tate hihna uh, Pasian nung a zuih uh lungkim zo lo in a kim a pam vua milim biate tawh kibang nuam uh. Tua hangin ah hih buaina hong piangkhia, Pasian a nolh uh hong suak hi. Tua hi in ah a neu 7na en suksuak lehang, Pasian kumpi hihna a nial uh hi ci-in ah Samuel in ah hong gen hi. Tua hi in Samuel tate ginat loh man bek a kumpi a ngen uh hi lo a, tua pen a paulap uh hi in, Samuel tate bel gina lo ngei mah hi. Ahi zongin tua a paulap uh hi in, Israel ten kumpi a ngetna uh pen Samuel tate ginat lohna zong hi mah, a langkhat lamah, kim le pam a thu um lote tawh a kibatnopna hang uh hi. Tua hangin ah a thumna ah Pasian kumpi hihna nial uh a, Pasian mun suankhia nuam in, Pasian heikhia in ah midang khat tua mun ah a koih nuam uh ahi hi cih tua, hih thu thum teng Samuel masa lian 8 a neu 1 panin 7 dong en lehang kimu thei hi. Tua hi in hih teng panin en bang sin thei ding hiam cih leh, Samuel in a tate zo lo hi, tua pen ama khialhna hi ding hi. A tate thu ngetsak a hoihtak pattah ding Pasian deihna hi hi. A langkhat lampang pan Israel-te zong khial uh hi. Bang hang hiam cih leh amau Pasian mi ahihna uh tawh nungta a Pasian nung a zuih ding sangun thu um lote tawh kibang nuam uh hi. Tua pen a khialhna mahmah uh hi a, ei a dingin ah zong warning pi khat hi cih tua i phawk ding deih hi hang. I kibatpih nop dingte pen Pasian mite hi ding a, i mai-ah a na pai i makaite khami zaw, eisa khami zaw makaite dan hi ding hi. Ahi zongin ah ei pen in ah tuate nusia in Pasian thei lote tawh kibang nuam hi hang. Pasian thei lote danin kizem, nikten puansilh Pasian thei lote dan, kampau mukpau Pasian thei lote dan, ngaihsutna Pasian thei lote dan, sumzatna Pasian thei lote dan, nekna dawnnate ah Pasian thei lote dan, a tawpna ah i biakinnte nangawn ah, i gamtat zia, i biakinn sungah i gamtat zia, i kampau zia, khat le khat i kizop zia, i music, i late a kipanna tampi tak pen Pasian thei lote tawh i kibatnopna hanga a pualam nate pen, spiritualize mangin ah ci ni, kha suah mangin, ahi zongin a taktak a kha suah zo i hi kei a, kha thute taktak a henkhia a, a pualam leitung nate pawlpi sungah a thatang guan zong hi thei kik hi hang cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in thu um lote tawh kibatnopna pen, khialhna lian mahmah khat hi a, tua in ah Pasian kiang panin gamlapi hong tun ding hi cih tua, kiphawksak nuam hi hang. A tawpna ah, Pasian kumpi hihna, Pasian pen i nuntakna dinga kumpi, i innkuan a dinga kumpi, i gam a dinga kumpi, Jesu Khazih i Topa hi a, ama na sem a, ama deih bang bek a i nuntak ding Pasian deihna hi ci-in ah, tua teng tawh a kidawng i hi a, hih tengah dotna, Samuel ginat lohna kici thei diam? Pa ahihna tawh ginat lohna om mah hi. Innkuan sung zo lo kici thei diam? Pa khat a dingin ah a zo lo cih theih mah ahi hi. Ahi zongin amah bek i khialhna hi lo a, Israel-te zong na khialh mahmah uh hi cih tua teng a kumkhawm tua bang tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.